Nyob zoo nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg, hnub no muaj me ntsis sij hawm yuav los mus tham ib qho pem ua si rau saum huab saum cua nawb. Yuav los tham txog ntawm peb lub neej niaj hnub tam sim no na kwv tij na. Lam muab tham rau saum huab saum cua tso coj los mloog ua kev lom zem, es kom peb ho mus ua qav ua num no los muab tso hauv khaub hnab ces peb mloog ua luj loos luj loos xwb na yom. Yuav los mus tham txog rau peb txoj kev ua neej uas niaj hnub tam sim no na. Ob kwv tij lauj, lub ntuj lub teb niaj hnub tam sim no cas yuav mus txawv txav ua luaj li tiag. Ho muab fiav rau lub ntuj lub teb los nws yuav tsis yog na yom. Tab sis saum peb cov tib neeg na, cas yuav mus txawj txawv txav ua luaj thiab tiag lauj kwv tij lauj. Tsis paub hais li cas lawm na yom. Nej puas pom tau txawv txav mas? Kuv mas kuv pom tau txawv txav ntau tsav ntau yam na. Hais txog saum tej kwv tij neej tsa, tus phem yeej muaj, tus zoo los kuj muaj thiab yom. Tus zoo ces yeej zoo os, tus phem ces yeej phem, qhov no ces nws tsis ua cas na. Tab sis saum kev noj kev nyob, kev hnav tsoo tsho, cas yuav mus txawv txav ua luaj tiag lauj kwv tij. Peb cov txiv neej tsis ua luaj twg na yom, txawm hnav zoo los hnav tha mab das, li Hmoob Nplog hais tha mab das, Hmoob txawv teb chaws hais li ntawd xwb. Ho peb Hmoob Nyab Laj no ces peb tias hnav uas tom thawj, lossis hais lus Nyab Laj tias hnav npeeg thwg xwb yom. Peb tawm rooj plaws ces muaj noj muaj haus, muaj tshoob muaj kos, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais quas, peb tawm rooj plaws ces peb kuj hnav me du lug tshiab khiv xwb, tsis tas yuav hnav tshiab tshiab na yom. Muaj cev tshiab tshiab los haj yam zoo dua, ho tsis muaj no los peb hnav npeeg thwg ib yam peb nyob hauv zej hauv zos puas yog nyob hauv vaj hauv tsev peb hnav xwb los yeej tau lawm. Tab sis zaum no ces muaj muaj tej nyuag tshuaj coj los mus zawv tej khaub ncaws ces hnav hnav tag ntuag tag los khaub ncaws yeej tshiab tshiab xwb na kwv tij na. Ces peb txiv neej ces ib ce zam ib ce tsoo tshiab no ces peb hnav li peb plaub xyoos kuj xij os. Hnub no peb kuj hnav mus rau lub zos ntawd kaj ntug peb rov qab hnav mus los tsis ua cas na yom. Tsis muaj ib tug yuav los saib tias ub yawg no cas tuaj tsawg lwm los hnav cev khaub ncaws qub no na, muaj tus kuj hais thiab tab sis tsuas yog hais kua lua xwb na. Ho poj niam no ces lawv txawv txav zog yom. Piv li lub zos no lawv hnav lawv lub cev tsho no mus ib zaug lawm ces lwm zaus lawv tsis kam hnav lawm na. Yog lawv yuav mus lawv tsis muaj khaub ncaws hnav ces lawv yeem mus qiv na yom, lawv xum mus qiv luag lwm tus. Tab qhov ntawd yog ntawm tej laus ib txwm poj niam yeej coj li no los, ho peb txiv neej los yeej coj li ntawd los na. Tab sis qhov kuv pom tau niaj hnub zaum no es txawv txav mas nws yog rau seem no. Ub, txawv tiag tiag lauj kwv tij lauj. Xyov yog li cas lawm lauj. Nim no cov poj niam hluas ces tsis hais na yom, cov muaj li 35 xyoos rov qab los rau hauv no mas nws kuj tsis ua luaj cas na. Tab sis cov muaj li 45 xyoos nce mus rau 50 xyoo na yom, tseem mus pleev plaub muag thiab, tseem mus pleev de ncauj thiab, tseem pleev plhu thiab, mas ub, txawv txav tiag tiag lauj kwv tij lauj. Muaj tus ces lawv yeej zoo nkauj na yom, pleev tau yeej zoo na. Koj ntsia los yeej txaus nyiam thiab os. Thaum lawv muab lawv tej tshuaj ntawd ntxuav tag nrho lawm ces yog nkaus yus tus pov thaub lawm. Tab sis thaum lawv pleev tshuaj tag nrho lawv tawm plaws tom tshav tiaj ces cuag nkaus lawv yog ib tug nkauj mog lawm thiab os. Qhov no yeej yog ib qho zoo rau peb cov txiv neej muaj chaw cia siab thiab. Tab sis los mus rau seem uas cov laus ne yom, txij li 40 tawm xyoo mus rau 50 xyoo na, zaum no mas kuv pom txawv tiag tiag lauj kwv tij lauj. Tab sis nws tsis yog yuav yog tag nrho na yom. Cov laus no ces nws kuj muaj ib lub zos no ces nws muaj li leej puav xwb thiab. Muab me plaub muag pleev dub nciab tsaus nti, cuag nkaus xuas hluav ncaig zas na. Ho tawm rooj plaws tseem pleev me de ncauj liab pliv thiab. Muaj tus pleev tau phim thiab tau zoo kuj zoo kawg thiab yom. Muaj tej tug pleev tau mas tam tseeb, lawv saib mas yeej txaus lawv siab kawg lawv thiaj li nyiam lawv thiaj pleev, tab sis cov nyob sab nraud muaj tus pom mas tej zaum yuav ceeb thiab os. Tej tug mas zoo tej tug poj nyav zoo nkaus li lawv ua zaj nam nyav na yom. Es tus poj nyav thiab tus yawg nyav tuaj nyob saum lub hauv roob loj loj xauj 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 cov me nyuam neeg nyob hauv ntiaj teb no es pom cov me nyuam neeg dhia dub vog me me aiv ho ob tug nyav ko loj loj es plaub muag dub nciab tsaus nti. Yog nkaus tus ntawd li, tsuas yog tsis muaj ob tug kaus xwb na kwv tij na. Ua li no ces ua rau yus tseem ceeb thiab os. Tab sis lawv ho hais tias zoo no na yom, ces lawv ho nyiam lawm. Ces yog raws lub teb lub chaw uas hloov pauv los mus lawm na, tab sis txawm hloov pauv los peb faim ua kom zoo thiab. Txhob hais tias hloov pauv no ces hloov raws lub teb lub chaw no ces muaj tus ua tau zoo muaj tus ua ces tsis zoo saib li lus, kwv tij lus. Xyov nej puas pom li kuv pom lus, mas kuv pom li no na, laus txog txij no lawm. Tos lawv hais kwv txhiaj hais tias tom qab no ces nplooj qhuav yuav tog ho pob zeb yuav ntab. Nws yeej muaj raws nkaus li lawv tej lus hais los lawm ib 50 feem pua na, kwv tij na. Peb ua neej nyob tus hais li cas los peb yuav tsum muab khaws coj los mloog thiab yom. Peb txhob tias niag ntawd niag lam hais, nws tsis muaj ntau twb muaj tsawg thiab na, kwv tij na. Mas sawv daws ho tau muab mloog coj los ua kev kawm kev paub thiab na. Ho saum uas nim no ntawv Faj Lem hais tseg hais tias muaj ib ntus ces Hmoob, tsis yog hais Hmoob na yom, hais tag nrho tib neeg hauv ntiaj teb no yuav muaj ib feem cov uas yuav liab qab no na yom. Ces yus xav tias cas ho hais ua li ntawd, tej zaum ua tib neeg no yuav tsis muaj cov liab qab kaj, hais ua li na. Tab sis zaum no mas muaj lawm na kwv tij na. Lub ntuj lub teb niaj hnub tam sim no mas muaj kawg. Cov liab qab los yeej muaj, cov ho ua zoo tshaj plaws los yeej muaj na. Tab sis cov liab qab no mas peb Hmoob mas tseem ua li hais zoo saib me me na. Ho tej mab tej suav mas tam tseeb lauj. Tsis yog ua rau txiv neej nyiam ho ua rau txiv neej ntxub li lawm thiab lauj kwv tij lauj. Tsis paub hais li lawm thiab lauj. Peb Hmoob, peb cov poj niam Hmoob cov ntxhais hluas zaum no muaj noj muaj haus, muaj tshoob muaj kos, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais quas, muaj ib siab ob qis. Sawv daws mus pom mob pom tuag los puas yog mus noj tshoob haus kos, kuj pleev me plhu dawb paug me de ncauj liab tshiab khiv, qhov no kuj yog ib qho zoo thiab yom. Yog tsis ua li no ces ntshe yus yuav tsis phim luag thiab os. Thiab yog tej poj niam txawm muaj txiv lawm no los yog luag tus kuj tu luag lub cev ho yus tus kuj tu nws lub cev ces thiaj sib phim thiab, qhov no tsis hlob yom. Tab sis qhov hlob tshaj plaws kuv hais tias txawv txav tshaj plaws mas yog qhov uas hnav cev tsoo na yom. Peb Hmoob ces yog tus uas xuab tshaj plaws no ces tsuas yog hnav lub me tiab luv luv es pom kiag qhov nyuag chaw uas txiv neej nyiam nyiam ib vuag ib vuag xwb os. Ho tus me kwj mis mas hnav ib lub me tsho es kom ob lub mis tawm ib ya thiab. Ces qhov no ces yog ua rau kom uas zoo saib xwb yom, nws kuj tsis ua luaj twg. Ces yog ua li no no ces thiaj li muaj muaj teeb meem na yom, thiaj li muaj muaj teeb meem. Tej niam txiv thiaj sib nrauj sib tso na, koj pom tus tod zoo dua koj tus, kuv ho pom tus tod zoo dua kuv tus, ces yog tus txawj coj thiab coj tus thiab lub hlwb khiav zoo ces tus no ces luag tsis los rhuav luag lub neej na. Luag tawm rooj plaws ces luag kuj tham ua daj ua luag npua ncauj ib chim rov qab los tsev os yom. Tab tej tus siab me ces thaum no ces nws yeej xav zoj tias cas kuv tus ho tsis zoo li lawv lauj. Tsis hais poj niam txiv neej qhov no na, poj niam kuj yeej xav li ntawd, txiv neej kuj yeej xav li ntawd. Tab sis txiv neej no ces zaum no kam hnub kam hnav zoo ces nws tsuas yog pom qhov zoo nraug xwb na. Txiv neej tsis pleev plhu tsis pleev de ncauj, tsis hnav ris xuab mus noj mus haus, tsis hnav tsho khuam es pom ib ya ya nqaij mus noj mus haus na txiv neej na. Txiv neej mas yeej hnav me ris tsho zoo zoo ntaug lees na cov muaj na, hnav tsho xam koos dub nciab ntshis tw rau kaum tawv ci nploom xwb os. Mas luag mus noj mus haus mas luag hnav li no xwb ces yog ib qho zoo zoo nraug lawm no yom. Tab sis rov qab los txog ntua tsev muab cev khaub ncaws no hle kiag tseg ces rov qab khaws nkaus cev niag qub uas mus mus ua teb ntawd looj nkaus ces yog kiag ib niag yawg thaub lawm thiab. Txiv neej no zoo no xwb. Ho poj niam mas sim neej no lauj, yog muaj mus noj mus haus mas tag kis no mas pom kev txoog xwb mas yeej hais tias tu lub cev na yom. Tu tu tshav ntuj kub lug los tej lawm tag los cas sij tu tsis tau li na. Ces tig sab saib tas rov qab kho, tig sab saib tas rov qab kho, ho los pleev lub ntsej muag tas ho mus pleev de ncauj, pleev plaub muag tas na yom. Ces peb poj niam Hmoob no nws tseem khuv yis, tseem yog pom tau rau cov uas zaum no tso tso duab es sij pom ib ya ib ya mis, thiab hnav lub me tiab luv luv puag saum txog ntua ntawm lub qab uas Looj Ceeb, qab nroog Looj Ceeb xeev Khuam ko yog cua hlob tuaj no ces pom ib nyuag pliag ib nyuag pliag rov pem xwb os. Peb Hmoob tseem coj li no thiab ces tseem zoo zog na yom. Tab sis peb Hmoob mas qhov txawv tiag tiag, txawv rau qhov zaum no kuv pom tau tej ntxhais Hmoob na yom, tsis hais teb chaws no lossis teb chaws nraud teb chaws no tseem tsawg tsawg na, tab sis luag teb chaws vam meej na yom, ces tej ntxhais los puas yog tej poj niam uas qhov tshaj plaws ces yog qhov mus tshuab qeej ntaus nruas. Tej no mas ib txwm tej laus coj los ces yog txiv neej siv xwb yom. Tab sis zaum no luag hais tias vaj huam sib luag no ces poj niam kawm los tau tag nrho huv si na. Tab sis yog ua li no no ces peb cov txiv neej yeej poob hwj chim na kwv tij na. Thaum no ces muaj plaub muaj ntug muaj xais muaj lus no los peb hais tias yog poj niam lus xwb no yuav tsis tau lawm na. Zaum no na hais rau nej txhua leej txhua tus kwv tij phooj ywg me tub me nyuam, zaum no mas txawm hais tias muaj xais muaj lus muaj plaub muaj ntug, tab mas yog tawm ntawm poj niam tuaj no peb yuav hais tsis tau tias qhov no niag poj niam lus xwb tsis yuav, nws tsis tau lawm na. Vim poj niam los tsav ncej ntug cuag nkaus txiv neej lawm. Muaj tug poj niam tseem muab txiv neej ntaus muab txiv neej tsim kuj muaj. Muaj tug ces tus txiv tseem coj cai ces nws kuj nyob raws nraim li tej laus li lwm rhwv mwg na. Mas thaum ntej ub mas ib tug poj niam txawm hais tias ntse ntsuav no los yog hais tias qhov lus no tawm ntawm poj niam lub qhov ncauj tuaj no ces, thiab qhov kev txhaum no yog poj niam ho rhiv tawm no ces luag hais tias hais mas hais ua li tab sis nws poj niam lus xwb ces txhob yuav no yom. Tab sis tam sim no mas hais tsis tau lo no lawm na. Hais tsis tau lo no lawm, poj niam txiv neej vaj huam sib luag lawm. Los tawm saum YouTube saum Facebook mas zoo nkaus li muaj ib nrab poj niam mas nws tseem ntse tshaj txiv neej lawm. Tab sis coj txoj cai peb tsis coj rau poj niam, tsis tso rau poj niam coj na yom. Qhov no ces thaum hais tias yog txiv neej txhaum ces tsis hlob los mas, tab sis yog poj niam txhaum no ne, sij yuav niaj hnub hais tias niag poj niam xwb ces txhob yuav nws lus, txhob yuav li nws hais, thiab txhob, yog nws hais xwb ces txhob yuav niag lus poj niam. Qhov no peb ua tsis tau lawm na, kwv tij na, peb hais tsis tau lawm. Thaum peb hais txoj cai mas peb hais li no, tab sis koj mus thab nrog lawv hais ncauj hais lus los puas yog mus nrog lawv sib ceg seb koj puas yuav hais yeej lawv. Tej thaum kuj yuav yeej na, tej thaum yeej yuav swb na yom. Ces peb vaj huam sib luag rov yav no lawm tod peb txhob hais li ntawd lawm na, peb muab hloov pauv mus muab tso tseg mus. Leej twg txhaum ces leej twg txhaum xwb yom. Piv li ob tug poj niam txiv neej no los mus sib deev sib tham, ces yeej yog ob leeg hauv siab, tab sis sib muab tus txiv neej fas ntaus muab tus poj niam fas tsawg los puas yog tej zaum tus poj niam cia li dim dawb. Mas yog thaum tej laus xwb na, ho zaum no mas ua tsis tau lawm na kwv tij na. Hais rau sawv daws paub thoob ntuj, sawv daws ho mloog thiab saib puas yog, tsis yog no los ho qhia qhia thiab. Nej cov tub txawg tub ntse ho hnov ho tsis yog li kuv hais no los ho qhia qhia tuaj thiab kom sawv daws sib cog xyaum sib cog coj seb qhov twg thiaj yuav hum thiaj yuav yog na kwv tij na. Zaum no peb yuav hais tsis tau li qhov hais tias niag poj niam lus xwb ces tsis txhob yuav, nws hais tsis tau lawm na, poj niam coj tau ncej ntug lawm yom. pom tej me ntxhais hluas puas yog tej me poj niam mus tshuab qeej tawg luj lees, mus tshuab qeej ntaus nruas. Qhov no mas kuv kuj yog ib tug txiv neej uas txawj qeej thiab tab sis yog ua tau li no ces kuv yeej xav hais tias kuv yeej poob xyeej lawm na, yeej poob tsim lawm yom. Ces nws kuj tsis muaj qab ntxhiab lawm na yom. Tej me nyuam tub me nyuam ntxhais me nyuam yaus kuj paub tag nrho si lawm ces zoo nkaus li peb txoj cai no tsis muaj nqis lawm na. Hais rau kwv tij sawv daws, qhov no tsis yog yuav thuam, tab sis mas nws yog zoo li no lawm ces thaum peb ho muaj ib qho plaub ib qho ntug ib qho xaiv ib qho lus peb ho muab hais tias, nim no nej yog poj niam ces nej hais li no tab sis mas nws tsis tau. Lossis peb ho mus hais rau tus tod tias, nej mas nej hais li tab sis nws poj niam lus xwb mas txhob yuav, qhov no peb yuav hais tsis tau lawm. Ces thiaj li muab ntaus nqi hais tias vaj huam sib luag lawm. Tab sis qhov no yog lus tham pem saum huab saum cua xwb na, tsis tham rau leej twg yuav, tsis cem leej twg, tsis no leej twg nkaub, tsis tuav leej twg npe. Qhov twg zoo ua peb kuj coj mus yom, qhov twg tsis zoo ua peb kuj yuav tau zam tseg me ntsis thiab yom. Ho muab tham rov qab los mus txog rau saum qhov hnav cov tsoos na yom. Ub, lub ntuj lub teb zaum no mas txawv txav tiag tiag lauj kwv tij lauj. Pom tau peb cov poj niam Hmoob mas nws tseem ua khees me ntsis na. Nws txawm hnav los yog nws hnav daim tiab luv luv thiab pleev plaub muag pleev qhov ncauj xwb os. Tab sis nws lub tsho no los nws tseem vov nws ib ya mis ntau rov qab mus rau yav saud lawm, rau yav nruab nrab lawm. Tshwm ces tsuas tshwm ib ya xwb pwg tab qhov no yog tseem yog qhov feem tsawg, qhov feem ntau ces kuj tseem hnav me du lug xwb yom. Tab sis pom tej mab tej suav mas tiag tiag lauj kwv tij lauj, cas yeej mus txawv txav ua luaj lawm tiag lauj. Thaum ub es luag tej ntawv faj lem luag qhia hais tias muaj ib ntus ces tib neeg yuav liab qab no yom, yus yeej xav hais tias xyov puas yuav muaj tseeb, tej zaum yuav tsis muaj no yom. Ua cas ua tib neeg ho yuav liab qab no na? Thaum ntawd yus kuj xav tsis tawm. Tab sis niaj hnub tam sim no 2010 ntawd, 2010 ntawd los mus rau niaj hnub tam sim peb tseem nyob hnub no na yom, mas txawv txav lawm tiag tiag lauj. Nej mus saib hauv tej YouTube, tej Facebook, Facebook ntawm ko mas nws yeej ua pom li ntawd lawm tiag tiag lauj. Tsis xav pom los yeej yuav tau pom na yom. Ces koj tsis yog yuav mus tshawb lawv coj los saib os, koj lam saib rau luag kev ua noj ua haus puas yog kev ub kev no xwb los yeej mus ntsib li na. Ces yeej hnav kiag, thaum ntej ub mas hnav ib lub xi lib mas vov tag nrho qhov chaw uas nim no sawv daws nyiam nyiam es qaub ncaug nrog zig na yom. Tab sis niaj hnub tam sim no mas hnav kiag ib daim ib qho luaj nkaus li peb plaub nti lawm xwb lauj. Vov kiag qhov nyuag lub nyuag qhov kab ziam uas kab ziam nej hmo tawm tuaj quaj du lug xwb lauj yom. Mas kab ziam no mas sawv daws yeej paub na yom, kab ziam mas nws khawb ib lub qhov mus tob tob tab sis mas nws lub chaw tawm rooj thiab nws tawm tuaj quaj mas nws tuaj quj ib lub qhov du du nyob rau saum npoo av. Ces nws niaj hmo tawm tuaj khoob ntawm ko quaj na. Ces tsuas yog hais tias ib qho luaj nkaus ob nti mas vov nkaus qhov ntawd, ho pem nrad mas yeej liab qab ploog. Ho ntawm ob lub mis no ces nws tsuas yog muab ob daim ntaub me me coj los vov kiag ob lub txiv mis xwb os. Qhov vov ob lub txiv mis no mas ob lub txiv mis no nws ua ob lub txiv qaum na yom, ces nws tsis tshua zoo saib. Ces qhov zoo zoo saib ces yog pem nrad thiab ntu ua qhov uas ntug ntug zoo li lub taub ntoo xwb na. Ho kiag lub txiv mis no ces tej tug mis dawb, tej tug ces txiv mis dub, ces tsis zoo saib. No ces lawv thiaj li muab ob nyuag daim ntaub me me luaj li ob nyuag txhais tes no na yom, ib daim luaj ib txhais tes no vov kiag lub txiv mis, ces tseg lub mis mas yav pem nrad sab tod mas tawm txawv qiv li lauj. Thaum ntej mas tseem hluas hluas na, peb cov no tseem hluas los puas yog yus hais yus na yom. Mas tej poj niam Hmoob mas luag hnav me zoo zoo vov tag nrho luag me caj dab taws los mus rau caj npab ti nkaus caj dab tes na. Saum caj dab mas luag hnav ti nkaus caj dab, luag tseem khawm lub tsho ti nkaus caj dab thiab ces tsis pom poj niam ib qho nqaij dawb ib qho nqaij mos li na. Yog pom ib qho li ntawd ces ua rau txiv neej kuj los qaub ncaug kawg thiab na yom. Tab sis niaj hnub tam sim no ces pom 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 tsis tau lawm lauj. Ces tsis xav pom los yeej pom tas li ces zoo li tsis muaj lom zem lawm thiab na yom. Ces ua li no ces peb cov txiv neej los puas yog poj niam na, Feem ntau mas yog cov txiv neej mus pom cov poj niam xwb, vim cov txiv neej luag yeej tsis hnav li ntawd na yom. Ces cov poj niam qhov lem no ces ntshe nws ho mus pom tej mab tej sua los puas yog hais tias pom lawv tej uas ib tug ho muab khoom rau ib tug saib yom. Ho yog dua li peb tej txiv neej ces mus noj mus haus mus ywj kiab mus kav khw no los peb yeej hnav zoo zoo xwb ces lawv tsis pom dab tsi na. Tab sis peb cov txiv neej mas yeej pom li tiag lauj, pom luag tus ncej qab loj, pom tus mis ho loj, pom tus pob tais ho su no yom. Ces muaj tus siab loj ces nws tsis ua cas na, nws yeej xav tias zoo ib yam xwb no na yom. Ho muaj tus ces siab me lauj, mus pom li no ces los txog tsev ces tsis tuag siab rau yus tus niam tsev lauj, ces cia li los tsim teeb meem lauj. Koj hais kuv cia li tsis mloog, kuv hais koj tsis yuav lauj. Ces thaum ntawd ces yeej hais tias cas kuv twb pom lawv zoo dua lawm ces nws ua li cas los ua, nyob tau tias nyob, nyob tsis tau tias nyias mus nyias no na yom. Cov Hmoob thiaj sib nrauj ua luaj na kwv tij na, thiaj sib nrauj sib tso ua ntu zus. Twb tsis hais cov hluas na yom, cov laus tshaj peb cov no tod hnub nyoog 60 tawm xyoo los tseem sib nrauj qub qees, ho cov hluas los haj yam nrauj coob. Mas lub teb lub chaw mas nej pom tau zoo cas lauj, kuv pom tau mas txawv txav tiag tiag lauj kwv tij lauj. Xyov yog thaum ub es tsis muaj tej YouTube, tsis muaj tej Facebook no los mus tso es tsis pom xwb los puas yog hais tias ziag no ho yeej txawv txav lawm. Qhov no mas kuv txhais tsis tau na, paub tsis tau txog. Xyov thaum ub yeej muaj li no tab sis yog tsis muaj YouTube tsis muaj Facebook tsis pom xwb los puas yog tej laus thaum ub ho yeej coj zoo mas qhov no mas kuv tshawb fawb tsis tau tau na kwv tij. Ces qhov no kuv lam muab tham los mus laug caij laug nyoog los mus ua si xwb. Sawv daws txawm hnov no los tus ho tsis muaj li ntawd no los haj yam zoo dua, yog ho muaj no los txhob chim thiab yom. Qhov twg kuv ho hais tsis yog lawm no los sawv daws koj zam txim pub, ces ho hu tuaj qhia rau kuv thiab. Vim kuv mas kuv yog ib tug niag neeg tsis paub ntaub ntawv na, nej comment tuaj los kuv tsis paub os. Tab sis kuv tej me tub me nyuam paub thiab, yog leej twg tau hnov ho tsis yog lawm, hais li no yuam kev rau lub teb lub chaw lawm no los ho sau ntawv tuaj, có thể kuv tsis txawj los kuv tej me tub me nyuam txawj ces lawv yuav pab kuv saib ces yuav pom, ces mam li hais dua mam hloov dua yom. Na kwv tij phooj ywg na, hais li no sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, vam thiab cia siab hais tias mloog tag no los yog mloog coj los ua ib txoj kev lom zem xwb, qhov tsis yog peb tso pov tseg, qhov yog peb muab khaws coj los ua ib qho kev kawm, kom peb thiaj li txawj tuav peb lub neej kom ruaj kom ntseg, kom tsis txhob muaj teeb meem rau peb lub cuab lub yig xwb mas foom koob hmoov kom ib tse neeg Hmoob nyob thoob qab ntuj no sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus luag los yav tom ntej na kwv tij na, nyob zoo na.